277 ba sebelitseng mererong wa tsoha o iketsetse seterekeng sa Maseru ba lebeletswe ho khutlisa iketsetse 4,500 tsa maloti e leng naepene ye ba ye lefiloeng ka phoso ke liofisiri tsa lefapha la thibelo le taolo ya dikoduwa DMA ho rialo ofisiri ya diphatlalatso ya ofisi eo Mahlape Kwadi. O re lefapha la habo le ntse le hlophisa mekgwa eo ba ka kgodisang tjhelete eo ka yona le hore ba entseng phoso eo ba tle ba nkele dikgato tseo le tsona di ntseng di hlophiswa, mme bothata bona bo hlokomelehile ka lapeng la beke ena ho basebedisi ba mpesa fela. Ditabeng tsena mohlophisi e moholo o re ho tlohellwe Basotho bao ba mafutsana ka sewa hodimo seo ho sallanwe le ba fueng mosebetsi ono ka ditsebo mme ba nkelwe dikgato tsa molao. Tlaleho ka diteboho Hlakane.